এডভান্টেজ 2.0, এই কথা লৈ আমি ইয়াত ৰিলায়েন্স কোম্পানী ইয়াত আমাৰ ইয়াত বায়'টেকৰ ইয়াত খেতি কৰিবৰ কাৰণে প্ৰস্তাৱ আনিছে। এইটো আমি সকলো দল সংগঠনৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ ইয়াত। আজি political party, non political party আৰু student organisation, civil organisation আৰু উইমেন অৰ্গেনাইজেশ্যনছ আৰু লগতে ইণ্টেলেকচুৱেল সকলো দল সংগঠনৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আজি আলাপ আলোচনা কৰি ফাইনেল সিদ্ধান্তটো লোৱা হৈছে যে ইয়াত আদৰণি কৰিছে, সকলোৱে আদৰণি কৰিছে ইয়াতে এই বায়'টেক যিটো নেকি ইয়াতে মেইনটো এইটো নেপিয়াৰ্ছ গ্ৰাছটো ৰুব, মানে ঘাঁহ ৰুব। এই ঘাঁহৰ পৰা বায়'টেক গেছ প্ৰডাক্ট কৰিব। এইটো সকলোৱে ইয়াত আদৰণি কৰিছে, কাৰ্বি আংলং সকলো দল সংগঠনে ইয়াত আদৰণি কৰিছে। আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে যে তেওঁলোকৰ ৱেলকাম পাতিছে আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, সেইটো কথাই। Mu hedi Karbi Anglong arat atum chini pakka nangji, labangke je jongjung mane jongsi alongle chiri kep ba chiri pharo isi do pulote, halaso jongjung keklemji aphan alangtum aphan achiri ta akejoi piji. Lapen anparta me laso bak kachitiki aphan alangtum ahin pen dak ke chiri isi pen alangtum suri kep nangpiji, hectare isi pulote alangtum chiri thom lo, acre abang chiri thom lo, laso abangke alangtum suri thomkep nangpiji. Lapen anpar ke achili abangke akejoi si pipo, lapen ke laso abap ke alangtum si namponpo. Lasi namponpo, lapen ke Karbi Anglong ilitum theklonglo hanso kheti pen ta ilitum klemlo, chiri isi ke ilitum hanso along ke ilitum longnei ta suri nerkep ningkan isi pen, lapen ke arphek le klem pu ta itum ningkan isi pen ke suri sirkep si long, lapen sok jongsi tiki pulote chiri isi pen ke-ong neilo, mon krehini, mon krethom. Lasi la-an ke suri kep bak si long. Seta hala abangke ilitum ta so bap abangke ningkan isi pen si ilitum betai kethom abang rot ni, lapen rotdet pen aphi abangke alangtum si ponpo abangke. Na alangtum si vang pen truck pen ponpo, alangtum si hala factory along epon. Lasi Karbi Anglong arat atum kachotiki arat atum abangke lapen pen nana le doji, lapen ke la itum sa le kachotiki ason lo. Sa le kachotiki atum, aso so sa kachotiki atum, halatum ke pen nana le do, alangtum factory jordampo, lapen jor pen alangtum pen nana le do, jongjung le do. Lasi alangtum katiki ke amethang jongjung tikipo alangtum, alangtum Reliance atum ta tikipo, pen factory ta dopo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta nelitum longle kepiji abangke, jitu niki border areas kepiji. Kepiji pu seta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ta dak aningkanvang chiri isi pen suri kep kep ake komnei ta longji. Ake komneilo la. Suri kep. Nelitum nanta London chetokdelang, MOU sign selang, lahai paper box nelitum nanta avelang, council pen lasi apor kachingvai dothulang, laso chingvai dolo pu London chetoklo pulote ladak ko-an bak longji seta, non Andhra Pradesh asor aphan kepi ke, hadak abangke alangtum ke chiri isi pen suri pho, seta ilitum aphan ke chiri isi pen suri kep nangpiji alam do, lapen ilitum London chetokdelang, lapen aparta along tahai. Lapen anparta dak Boreng avarsai, halaso Boreng avarsai dak ke 100% si dak atum si long, dak keklem un atum ke. An abangke dak ke 100% Boreng avarsai ta dak local atum si longpo, lapen Inglong aso atum si longpo, Inglong arat atum si longpo, lake dak Karbi Anglong arat atum si Boreng avarsai long. Ko-an keprap laso sai pachun? Laso ke prapjin pon ilitum, la prapjin pen itum la the pini la political party kedo-an, lapen anparta, lapen organizations kedo-an, students organization, lapen ke social organizations, lapen ke women organizations, lapen political parties, lapen ke ako intellectual atum an pini chetongdaplo, lapen abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Horen Sing Bey pen chenglok, la present MP, lapen ke Amarsing Tisso kehailo, lapen MLA atum an ta do-etlo, EM atum ta do-etlo, MDC atum ta do-etlo, board chairman atum ta do-etlo, lapen ne abangke chekroi sarlo, lasi nelitum adim ta langdamji, survey kudam nang laso office nangtum nang chinipo. Acha, sir, isi question, mane ilitum Karbi akhei ke kata influx ke phere dopik, lasi laso influx. Lalo ke lake vanvelo dak ke. Lasi kekhang mano ason interstate border hadak abangke Miya atum si dokoklo, nangtum chinilo dak ke Langkaijan ke betai hini eviction lo 1671 houses. Second abang eviction kurilo, nang dothukoklo atum 1522 houses. Lasi la dokok ta don duni nangdo. Lasi laso influx kechekji aphansi ladak abang keklem.